Prapjin kerap long dun. Lalo, nelitum kachiningri pu ke lalo. Neli hem setame lapuson akhotna pholo. Mane nelitum keduk det atum hem sor setame arnivang pen rap kachongdat abang. Lapuson thangthak si neli setame neli chor along pini menthui jon bang tilin bang long-i mene pu kachorapdunji aphan neli pini pen menthu kachojorji pu lason menthu kachopikeng dam kedam aphi si lapuson hem khotona kepholo. Nelitum thangta hem arlo along la, lapuson me pini kethor lapuson do-ik mane? Ave. Ave. Me ke ave, gas ta kali, me ta kali. Current pensi, oh, lapuson ta hai, lapuson ta hai. Oh, current pen neli ning kamatha dam ateng pulote la current jima pu. Lasi hem along kaluson ahormu kedo-olo, osomar atum kacharli akitap pen kedanglok. Class 10 kaporhi aso ta do, lasi lahai kadokave kitap anta angton anta avepinlo. Labang kethom asomar akitap ape ari pen kedanglok sop hem rit kachoboche ahormu anta apaleng asuki atebur sop almari fridge la kadokave anta avepinlo. Nelitum non kedo adim anta avedetlo. Nelitum ke kedo athai anta avelo. Pini pen do hop nangpo adim ta avedetlo. Lasi neli kachiningriji pu ke la kethe keding atum aphan, la baideo Dhonsuri baideo aphan setame kachiningriji pu ke la nelitum aphan pini pen kedo kethak adim avepin pen nangkerapjek vekji aphan si chiningrilo. Lapen ke Sir Tuliram Ronghang aphan setame lapuson thangthak si nelitum hem rit kavedet pen puthot nangkerap vekji aphan si chiningrilo. Nelitum penang an ahormu kalukson thedung dolo. Lasi nelitum ke pe ri anta avelo. Chingthang plop la non kachingthang ko-an ma la-an avelo. Osomar atum ta la school a-dress non school kedun pen nanglepo laso a-dress an avelo kedo ta ya ta avelo nelitum ke. Lasi la Sir Doctor Tuliram Ronghang atum aphan tame chiningrilo lapen Dhonsuri baideo aphan tame chiningrilo la nangkerapji aphan nangrap vek tha pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Pensi me kecholong pop lo. To, labangso ahem me kecholong pop alam abang ke thangta purek thidetlo. Neli ta adap prang lapuson si ibon poma si osomar school chethonlo. Anke belek belek akam klemdam rong amatsi, hem asor abang ta neli phijong pen konat tong ka-olai jui ne. Amatsi laso me koson pen tong kangnar plum ne. Current pen tong kangnar plum lo ne. Purek thidetlo thangta. Ko-an apor lo me? Amatsi me kecho ke 9:30 along. Anar lo. Todap. Ana 9:30 AM along lo bon. Amatsi. Hem madu ta kave ahut si me hem, oh, me chodet lapuson lo. Madu ta kave ahut si me chodetlo. La ebang ke la hem isi ta basi la anvetlo. Nangtum ta theklonglo jo. Hemphu isi ke ahok vang si si bichomlo. Ladak along nelitum asang, ape, pen danglok, almari, a-fridge, document, ahormu anta cholaplo. Pen la kachebirti ason anta pusi ahok vai bichom analo. Amatsi thangta matharek thedetlo. La nangtum hem me chobom ahut la rong asor atum komane kethekdun along atum lapuson fire brigade aphan kehang lapuson avedet mane. Athema nanglitum Diphu pen ladak an kevang aphan ke fire brigade ke tovar ta non ke bahari atovar lo. Alang lapuson komane kehang lapuson avedet ma lo. La-an ahem me kecholong pop ke. Lapuson tahai po neli ta agom avedetlo, neliphan ta ha manja hala neli korpi office adam abang, ha office vansi phone akuri. Lapulo jo amat ke neli nangkeledun ta inut banghini asarpimar atum si pu arjap langdun phrong, arjapdun phrong chonalo. Thangta thekvangvedetlo. Lapulo jo anke dak rong isi ta. Arleng kechinat si do-etlo, mane men pen pinsomar atum ta hapu si do-etlo mati, anke arlosomar sardelo. Arlosomar atum ta lo hem akam. Oh. Lapulo. La hem me kecholong nangtum kethedung kalukson atum ke kopilo? Kalukson akethedung ke. Lukson, lukson-et he, kadok lukson-etlo. Pen lapulo. tangka fridge, lapuson. Fridge, almari, palong, pe ri pen danglok, la hem kiba aphan ta hem kachibonaiji pu aphan ta poisa tame 2 lakh abat si kachibirtilo. Amat la ta avedetlo, tangka kereng. Lakh 2 abang chopondetlo, lapen ke documents anta avepinlo. Emeta hem isi documents pen danglok abang a documents kaprek kaprek a documents adak a passbook aduk ave lapuson ta do-o. Kabirti pi lahai ta cholaplo. Anke sang pen danglok angton. Osomar ketap, kapuriji ketap ta avepinlo jo no. Class 10 non exam etokdunji, class 10 a candidate ta la ta ketap masi me cholorlo jo no. Documents me cholorlo et kadokave admit sob angton masi. Nonke osomar ta thangta kam pipedetlo, hem isi ta kam pipedetlo. Jo non. Thang ami pun masi boichomlo, bichomlo. Pe ri ta la chingthang phlop anvetlo, la ko lai ho chingchoi ponlok la anvetlo. Nangtum arong abang koson lo ne? Nelitum arong ke dak Rongklarbong. Andhuni Rongphar arong. Konat constituency tong pirin nanti? Dhansiri constituency. Dhansiri constituency bukan ali la Dhansiri local MAC aphan kopilo chiningri nangtum ke? Neli la local MAC akehaipi aphan kachiningri ta lapu helo, kachiningri kangtung abang lapu helo. Atheke nelitum non piningve pen ma non an kachotunji aphan, an kechoji aphan ta avepinlo. Lasi alangli ahin pen tame kang nanghon ra nangjinso ra nelitum aphan nangrapvek tu, nangrapvek tha pusi nangchiningrilo, chiningrilo. Lapen la Karbi Anglong Chief Executive Member Sir Tuliram Ronghang alangli ke along along tame kesung keboi atum aphan kerapdunver abang, kerap aning kehangne abang. Lasi alangli tame lapuson nelitum non kesung thektik abotor alangli ahin pen tame nangkerapvekji aphansi neli ahin pen abang ke chiningridun parpiklo.